Si Cristo sa radyo para sa mundo. Ibinahagi ang kanyang mensahe sa wingaon. Naimbaga damag, Mapya nga dumog. Bahad ni damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Itiagda mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. May katlungal daw nga panagkakadwa tayo iti dahi tingal lawas sa 8 March 8 tatakakabsat kuna dagiti dumang nga panagkakasarga puta duwa nga bilog ka no. Well, madayaw iti apo, iti panakaraing tayo manan nga danrag ko ragsak. Kada gini puspuso tayo iti dahi tingal daw kakabsat, no mampay medyo umarangkadan iti kinapudot, marik natin kakabsat iti pudot iti naldawal daw. Nga magyaman tayo lat iti Dios, gapot ta ati angis tayo, nga nakaraing iti dahi tingal sapa, nga rason kakabsat tapno di kasta tuloy tayo nga iday dayaw kin itantanog iti Dios. Makipagpasit na iti nga programa, tayo sapanat mo iti namnama maripud Lunes, naging gana iti Biyernes, iti dahi tingal stasyon, 1143 DZMR Santiago City. Tinarag sa kamangkabkablaw, kada kayo ti Aldaw, iti Miyerkules Lawrence Salazar. Ibiyag ito'y lubong, awang timaay na, no ni Cristo Jesus awan ken ka. At daan ka man, adung at kinabak na, dumteng to di tiyempo, nga mapukaw na. O Jesus, agyaman na, tuy matak na luktan, napatek na darang, mas basol ko na ugasan. Puso ken panunod, tingka dinalusan, dinaliwang ibanbanag, iti na inbangitan. Naidumduma launay, nga agpaiso, biag di may sa makuntunang nga Kristiyano. Dumaw dawel dumak, dates man ti tiyempo, ragsak tal na agtalinaen, panunod ken puso. O Jesus, pagyaman na, may matak na luktan, napatek na darang, mas basol ko na ugasan. Puso ken panunod, inka dinalisan, dinaliwang tibanbanag, iti na indangitan. Ngarut kabsat ko, aglunen di kapuso, pugpugtong nga anak, ti Diyos na namarswa. Ridaw tapuso, agtugtog tuntunana, anak ko luktam, ket pastreken akuman. O Jesus, agyaman na, may matag na luktan, napatek na darang,
mas basol ko na ugasan. Puso ken panuno, inka binadusan, binaliwang ti banbanag, iti nailangitan. O Jesus, agyaman na, do'y matag na lugtan, napatek na daran, mas basol ko na ugasan. Puso ken panuno, inka binadusan, binaliwang ti banbanag, iti nailangitan. Binaliwam ti banban. Well, agyaman tayo iti daytang kanta kabsat, O Jesus, agyaman na. Ecclesiastes chapter 1 verse 1 to 14 kakabsat ko na daytoy dagiti sao iti manursuro iti anak ni David a nagari ijay Jerusalem. Awan serserbi iti amin na banag, awan serserbida. Kinunana iti manursuro, awan serserbi iti biag. Wen awan amin serserbi na iti unos iti panagbiag mo agtrabaho ken agbannog ka ngem anya iti pakakitaan iti aming aramid mo. Verse 4, tumaod kin lumabas dagiti kapututan ngem agtalinaed iti daga nga awan iti pagbaliwan na. Lunggak ken lumnek pay laeng iti init, agsubli iti naggapuan na ket masapol ang mga rugibanen. Agpaabagatan iti angin, agpaamyanan, agrikos-rikos sa agsubli manen, agturong iti taaw iti amin akararwam. Ngem saan na han nga mapno iti taaw, agsubli iti danom, iti bagrugyan dagiti karayan ken mangrugi manen. Agtungpal iti panakautoy iti amin na banag ket narigat as sapulen dagiti balikas ang mga ibkas iti daytoy. Sana mapnek iti matatayo kadagiti makita na. San met nga mapnek iti lapayag kadagiti mangeg na. Maulit-ulit laeng dagiti pasamak iti naaramid idin maaramid tumanen. Awan iti baro a banag iti entero a lubong. Awan iti makapagpuna nga adda baro a banag awan. Ngem napasamak amin daytoy idi adayupay amayanak tayo. Verse 11, awan iti makalagip, iti mapasamak, iti napalabas, kadagiti aldaw, ang mapasungad, awan to, iti makalagip, kadagiti mapasamak ita, ken iti masakbayan, siyak iti manursuro, anang ituray iti Israel, manipot iti Jerusalem, ingkading ko nga usigen, ken adalan dagiti amin ang mapaspasamak, dito'y lubong kadatayo iti Dios. Nasaem, kinadaksan gasat, na imatangak iti amin aman napasamak iti daytoy alubong ket nasarakak nga awan wenno kapaypay anda mayari iti panangkamat iti angin wenno kay papananda mayari iti panangkamat iti angin amoy tayo mo siguron kakabsat ay kay papananda no kamkamaten tayo iti angin kaslawan kasi iti kuha na kakabsat. Well, anda lang iti kanain kung salsaludsudon iti daytoy nga programa. Aya daytoy nga devotion tayo kakabsat. Sinaludsudyo ka din nga apay nga nakariingat tata. Apay nga daan agtipig sa tata. Apay nga tagplan-plano ak kadagitoy banban nag-aramidik iti daytoy nga aldaw. Apay ta ano nya man ter aramidin iti daytoy nga gundawa. Apay aramidik daytoy. Aya. Apay nga ta so napadasan nyo ka din nga nasaludsudon kakabsat. Kaya iti biyak ket parikos rikos mutlaan. Aya, tinuludsod yo ka din nga apay nga tagbibiyak pa ilang ayan ti plano iti Apo Dios. Ni Apo Dios kada tayo kabsat. Among kabsat no saan mo pa nga nadamag daytoy iti bagim. Among ka din nga kasapulam nga kasapulan tayo. Aya nga saludsudon met no apay. Aya agsipud ta no saan mo nga saludsudon data mabaling nga puro negatibo iti panagkitam iti biag mo. Nya pa nga iti biag kas tumo lang kasi muntom napaspasamok iti no bigaten. Puro negative ti ada di bibiyag tayo addi tayo amo kakabsat. Aya adda iti panggad pen plano iti Dios kadagiti bibiyag tayo. Apay nakariing katatngal daw adda iti plano iti Dios kabsat. Apay ti adda ti pigsam. Aya tapno ti kastagyaman kakit idaydayaw mo iti Apo. Ora iti Ecclesiastes kakabsat may nga libro iti daan nga tulag iti Biblia ni Ari nga Solomon. Insa una nga dagiti negatibo nga pagbanagan tayo no saan tayo nga ammo no anya ti panggap iti panagdaldalyasat tayo iti dayting aldaw. No addaman iti kabsat no addaman iti mabalin
nga makasungbat dagiti nga salsaludsod tayo no apay. Nakatakder tayo ti dayting aldaw, ngawan rayuma na. Aya, no apay, nagdaydayaw tayo nga ti boses tayo. No apay, nga aramid tayo, wenno agmabaling agluto ko iti dayting aldaw. No addaman iti mabaling nga mangsumbat kadagiti awan sa bali no dini ari nga Solomon kakabsat. Agsipud ta, adda amin kay kuana. Awanan iti sa pulong ti panagbiag na. Adan iti kwarta nga halos han na nga maibos. Dandaning saan na nga han na nga mausar amin. Ado iti gameng na, ado iti gamit na, sobra. Tapno ti kasta pagragsakan na, ado iti asawa na. Hanya may ibagbaga nga sana all. Sige, hanggang may gloria. Sobra, tapno ti kasta pagkaewan na. Ken adaan ti kinasirib nga awan iti pangyasping iti siya sinuman dito lubong. Diba? Dadya iti birbirukan, di kita tao, kinalaing, ado iti kwartana, ado iti gameng na. Agbibiyag pa ni Solomon, suna ti perfecto kung mga taon, tada aming kingkuanan. Ngam, awan tinan-anay nga panakaamu na maipapan iti panggap, ken kay papanan kakabsat iti biyag. Anyaya dadya biyag ka di, anyaya dadya biyag nga awan iti panggap na. Kung na binasa tayo, no saan tayo nga amo iti panggap iti biyag tayo, agbibiyag tayo nga awan serbina. Nariknam ka din kakabsat iti kasta, aging gana nga awan iti panggap mo iti biyag mo, awan pulos iti serbi amin, ken ka, and what for? Diba? Nga agbibiyag ka, ka umo serbi, ano ba nung nilalaanan mo? Isong agwo-work, kagaputi, awan patla, hindi mo ka nang mag-work. Tao mo panggap na, gaputa, agwo-work tayo, agtrabaho tayo, kakabsat, gaputa, adaan tayo, tapno di kas na maadaan tayo ti taraon, tapno masuplayan tayo, digiti kapamilya tayo, tapno di kas na makatulong tayo, tapno, ti rason kakabsat. No, iti panggap mo agwo-work kagat, awan mo lang tayo nyaman, dapat maamom kakabsat, dahil ta panagtrabaho, dahil ta inaldaw-aldaw mo pa na biyag mo kat, iti panggap na. Pa'y, no saan mo kabsat nga ammo iti panggap iti biyag mo awan iti turungan na. No dilakit di kunang tatay agliklikaw. Nga addaan nga agliklikaw kasla addaan ka iti biyag nga kabarang-barang agliklikaw awan mo ti pagturungan na. Ket no kaso iti biyag mo kakabsat kuna ni ari nga David iti verse 8 agtong palto iti panakautoy iti amin nga banag. Kailangan sa uwan kabsat marikriknam nga agbanbannog ka nga awan iti mamaay na. Paigatlo, no saan mo nga amo iti panggap iti panagbiag, awan iti panakapnek ka. Kaya tayo pa iti ado, saan tayo nga mapnek nga pulos. Pulos nga awan iti panakapnek tayo. No ada iti goal mo kumaya. Kaya tayo mo iti panggap na iso nga, sige lang, trabaho. Ngayon no ada iti goal mo nga magpataderak iti balay, tumulong ak iti kastoy, mangtedak iti kasjay. Ada ti fulfillment iti ada ti panakapnek kada tayo kakabsat nung kasjay. Ket nya pay, no saan mo nga amo ti panggap iti biyag kasla awan iti kay papanan iti biyag mo. Kunana iti verse 11, iti binasa tayo, awan iti makalagip iti napasamak iti napalabas kadagiti aldaw, ang mapasungad awan to iti makalagip kadagiti mapasamak itakin iti masakbayan. Mabalin nga adda dagiti makikita tayo nga buildings, o nga di patakder nga babalin nga pag-aari po ng mga tao, babalin nga amamo tayo dayta nga tao, babalin bat nga well-known. Ket numan pay naipanagan iti dayta nga tao, kasla awan laeng para keng ka agsipud ta napalabas iti tawon na iti dayta nga tao ket panpanunutem laeng iti agdama akin masakbayan. Ngem amom kadi kabsat nga uray ni Solomon kinunana awan to iti makalagip kadagiti mapasamak itaken iti masakbayan. Kasatno tayo garod kang maamuan. Iti pudpud no anya nga talaga iti panggap iti panagbiag iti panagbiag nga inted ni Apo Dios kada tayo. Amo yung kakabsat ti panunutan tayo laeng hanang nga inikan iti biag ni Apo Dios na awan panggap na. Anak kang imparsuan, anak kang inikan ti anggasal awan panggap na iso nga common sense. No kitain tayo. Apit nagbibiyag adda purpose mo kakabsat. Adda pasit mo iti kingdom ni Apo Dios. Adda ti masapul nga i-accomplish mo. Adda masapul nga aramidem. Iti panagbiag mo itaket awan serbina, awan pagturturungan na, awan panakapnek na ken awan iti kay papanan na. Kay tunga ibaga iti dito nga gundaway kakabsat nga iti Dios adda iti plano na, adda iti panggap na ken ka ayat nga kakabsat.
At kung nanagaroon di Efeso, Kapitulo 1, 4 hanggang 85, sakbay iti panakaparso iti lubong, pinili na tayon iti Dios, nga agbalin ako kuana, babaen kini Kristo. Tapno na santuan, kinawan iti pakababalawan tay, iti imatang na, gapo, iti ayat na. Ingkadeng iti Dios, babaen kini Kristo, apagbalinan na tayo nga anak na. Daytoy iti pagayatan, ken panggep na kakabsat. Impakita na ditoy nga sakbay pay iti panakaparswa iti lubong adda iti panunot iti Dios iti taon ni Apo Dios si papanunot kengkan kakabsat ti masakbayan ken ti pagbalinam to. Iti Dios nga managayat imparsuan na tayo nga iti panggep na ket ipariknana iti ayat na kada tayo ket agbalin tayo nga paset iti pamilya na. Saka di nga maragsakan kakabsat nga nangipaay iti Dios iti tiyempo nga implano na dayta. Makitam kadi iti ragsak iti rupa iti Dios iti inaramid na daytoy nga plano iti daytoy nga tiyempo kakabsat nga makipagtaeng tayo ken kuana iti panungpalan. I-create ko man iparsuak man ni Lawrence tapno di kas agdaydayaw kanyak tapno agbalin nga bendisyon kada kita tao tapno di kas ta makatulong iti panagrangay iti ebanghelyo maipahayag po yung mga salita ng Panginoon. Aside ijahan ka man nga pastor, dati maaramidem di kingdom ni Apo Diyos kakabsat. Among salitaan nga, manalo na klang, aglaklako ako di paligid, dakil iti pasit mo kakabsat no, dagita nga profession mo, dagita nga trabaho, usaron para iti dayo king gloria ti Apo, adda iti panggap mo kakabsat. Hamang nga amin ket agpastor, hamang nga amin ket aglaklako di paligid, hamang nga amin nga doktor, lawyer, when nanyaman pa nga profession, iso nga na duma-duma kakabsat, adda nga kasasaad tayo, tapno ti kas na mamit dahil ka sa pulan iti tao, tapno ti kas na adda ti mangagas tayo, adda ti mang-supply kadagiti nating tayo, isong hamong ibaga kakabsat nga awan iti panggep na lakwak lang ngayon, bumakbakitak lang dito, haan kakabsat. Ado tinatultulungam, actually ado digi jay Ram. When no naibahig na ikam iti ragsak da babaan ti panaglaklakom dita palengke. Panagbalin mo nga no nyaman ti profession mo kakabsat. Lalo no dayta ket usarag para iti dayaw ken gloria iti Apo dayta iti panggep iti biag kakabsat. Iti Ephesians chapter 1 verse 10, anya iti plano iti Dios ng keding na atong palan intunudumtang iti naituding a tiempo. Isu daytoy pagkaykaysaen na iti sangkaparsuan amin nga adda sa dilangit ken ditoy daga ni Kristo iti pannaka ulo tayo. Hallelujah. Nangig mo ka ti kapsat, agtaing-tayong ton, nga kadwa tayo iti Diyos, iti agnanayon. Nga intunudumtang kakabsat, tinaituding nga tiyempo, intunumalpas iti panagururay tayo, pagmaymay sain na tayon to. Kahit isunan to, iti Pangulong, siya pang mangunguna sa atin, kaya nasawan kakabsat, agbiag tayon to nga kadwa tayo ni Kristo, iti nabayag. Among kanikabsat, iti panggap, iti biag mo, tapno maisagana tayo, iti masakbayan. Itibiyag tayo actually dito'y lubong ket ada tayo pala ang nursery kung baga. Agbibiyag tayo nga kasla preparasyon, dress rehearsal. Itibiyag tayo ito iket tiyempo nga panagsagana para iti panagbiag tayo nga panagbiag nga agnanayon nga kadwa tayo ni Kristo. Hallelujah. Ket sapay kumati tarigagay tayo kakabsat ket makapasa tayo amin kadagiti exams nga iti Apo. Iti pinaaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat, anyaman ti profession nyo, anyaman iti trabaho yo, anyaman iti source, iti anyaman pa nga income nyo kakabsat. No dita na kayong iniyaman ni Apo Dios, usarin nyo dayta, tapno maidaydayaw iti Apo, tapno di kasta, doktor, manorsuro, pastor, aglaklako man di palingki, ito no pagkaykaysain na ni Apo Dios dagitoy, agkikita tayon taon, hallelujah. Mabalintay nga agbiag. Wan kakabsat mabalintay iti agbiag iti 100 years nga tawon dito'y lubong. Ngam amom kadi kabsat nga ababalaeng dayta. Agsipot agbiag tayo itong agnanayon nga kadwa tayo iti Dios. Balaag kabsat kadagiti hamping nga nakaprepare. Dagiti hamping nga nakasagana. Nga ti kunadagin joy tayo lata iti biag ang gana iti biag awan hindi na nila iniisip handa nga panunutunen nga adda nga dayto nga panagbiag ket preparasyon laeng kakabsat iti agnanayon nga biag sabay adda ti duwa nga choices tayo kakabsat impyerno ken iti langit mo laeng kahit ket isugar kakabsat nga aramiden tayo ti kabailan tayo tapno ti kasta maishiran tayo
Dagiti kakabsat nga awang relasyon na ti Apo tapno ti kasta kayat ko nga amin nga parso ti Apo amin nga tattao ket agkakadwa tayo into no umungan na tayo ni Apo Dios. Kaya iso nga iti rason kakabsat no apay nga agbibiyag tayo ita kayat iti Dios nga agsagana tayo para iti masakbayan. Amen. Amen ko naman ayat nga kakabsat. Anya ti kayat iti Dios nga ramiden tayo garod adda iti do nga kayat iti Dios nga ramiden tayo kas agbibiyag tayo ditoy lubong. Aya umuna kayat iti Dios nga maamam mom isuna. No agbalin ka nga pa iti pamilya iti Dios ket isuna iti nainlangitan nga amam, masapol nga amam mom isuna. Kasapno nga mamam mo iti kasapno nga mamam mo ya iti maysa nga tao. Tapos parigan day tagayem mo kasapno naging best friend day nga tao. Di ba masapol nga magipakay ka iti tiyempo. Masapol nga katkatungtungam. Masapol nga kuykuyog kayong hankanayon. Agkadkadua kayong agaramit iti maysa nga banag. Aganan ma-develop deta relasyon nyo kat into no kwan agayem kayo ag best friend kayo uripay ka dagiti agasawa ka kabsat hamot ket nga crush ko day kasartan magas jay di ba talaga agin observe kayo pay aging gana maalay ti puso tunggal maysa kastamot iti suro ti Biblia kakabsat mabalin mo nga mamam mo iti Dios into no aramiden ni Jesu Kristo nga Apo ken mangisalakan mo kas surutan ni Jesus as nga sursurutan mo iti Dios. Kaya ay panakipagrelasyon ken sumururot iti pagayatan ni Apo Dios. Kaya maadaan tayo iti natalged nga relasyon kakabsat. Inya pay agbalin tayo kas ken ni Kristo kayat na ni Apo Jesus nga mapatahod kumakada tayo dagiti kababalin na. Dayta iti tarigagay na iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Aya, hantay nga ag-enjoy diti biyag nga awan, hantay nga palubusan, nga agbiag tayo diti lubong nga awan ni Kristo iti panagbiag tayo, kasla easy lang iti panagbiagan. Nga kung ado ti matmatay, ado ti kastoy, kakabsat, ilalaan tayo kuma iti biyag tayo. Aya, adda iti masakbayan, when makarigna tayo iti suffering, ado nga rigrigat, mapaspasaran tayo dito, ng iba keng kakabsat, kung nagkaroon, preparasyon, iti panagbiag tayo dito lubong. Awan to ti rigrigat, iti ama, iti sidong ti ama tayo, ragrag saktulatan kakabsat, kasaritaan iti Biblia. Iti Romans chapter 8, verse 28, amu tayo akadag iti amin na banag, nagtrabaho iti Diyos para iti pagimbagan, kadwana dagiti agayat ken kuana isuda nga naiyaban kas mayan nurot ipanggap na daytoy ket may sakabsat nga nalatak ang bersikulo nga kanayon tayong malaglagip kakabsat kanayon tayong i-meditate ngem kayat kung mangugmo daytoy ken ito sumarsaro nga bersikulo kun nakabsat yung verse 29 dagiti pinili idin iti Dios tinudingan na met ida nga agbalin akas anak na tapno agbalin ti anak na nga inauna kadagiti adu nga agkakabsat. Isu nga anyaman kakabsat dagiti kapasamakan tayo iti panagbiag ammo tayo nga kas ay ayaten tayo iti Dios amin dagitoy ket mayan nurot iti pagayatan na apay tamayan nurot agsipud ta ammo iti Dios iti aramiden na manipod iti punganay. Aya pinanggep na nga ngumato iti biag dagiti mga ayat ken kuana no apay nga napasamak dagiti nga banbanag kada tayo na imbag man wenno saan agsipud ta kayat iti Dios kakabsat nga makita dagiti kababalin iti Dios iti biag tayo kas aglabas tayo kakabsat iti adu nga kapasamakan iti panagbiag tayo ditoy lubong panunutem kabsat aramiden na tayo akas ken ni Kristo aramiden na tayo nga mas nasansanto kakabsat aramidin na tayo, winilinisan na tayo, ikatin na dagiti babak nga adda ka na tayo ayat nga kabsat. Kabsat nga dumdumngeg, kumusta iti biyag mo? Kumusta? Usarap iti biyag mo iti dayti nga gundaway. No saan mo pay nga ammo, no anya iti panggap mo, no apay nga agbibiyag ka ita. Masarakan dayta nga, no agbiag ka, nga kaduam ni Kristo kakabsat. Saan pay nga naudi? Ampay nga naudi ti amin kakabsat. Ita iti kasayaatan nga tiyempo nga makipagnaka ken ni Kristo kanayon nga nakasagana kanayon nga naka-open iti amin ti ima iti Apo tapno ti kasta arakupan na tulungan na kaayat ti kakabsat no tatam lang nga mangeg daytoy nga awis kahit kung ipaay ken ka kahit kung ipaay ken kakabsat no kayat mo nga awaten ni Apo tayo nga Jesu Kristo kas manubot ken mangisalakan mo daytoy iti bigat
Dahil iti agsapa nga kasayaatan, nga tiyempo, nga erogim, nga ipahay mo iti biyag mo kini Jesus ket masarakam, iti pudpudno nga panggep, iti panagbiag. Awmet iti dakkel nga requirements kakabsat. No di ket dadya na impusuan nga panangawat mo, na impusuan nga panagkararag mo. Aya ket no kayat mo nga sumurot kanyak, kada ito nga ababa nga panagkararag ket patyem nga balbaliwan iti Dios dayta biyag mo kabailan na. Ayatek nga kakabsat. Agur uray iti Dios, agyaman tayo iti daytoy nga gundaway, ta dapay dagiti mga gantayo nga sasao iti apo dumteng to di tiyempon, nga awanton iti mga gantayo nga kasto isu nga i-grab tayo daytoy nga opportunity. Ayatek nga kakabsat, nga awaten tayo ni Apo Jesus akas manubot ken mangisalakan tayo. Aya temporary lang iti panagbiag tayo kung nagtatay dress rehearsal lang manula nga tawon tayo nga aggijan agtalinaed diti daga ikumpara tayo ti agururay nga biag nga agnanayon kakabsat ijay lubonghan tayo kadi nga palubusan nga agbibiyag tayo dito nga daga nga awan ni Kristo wala do ti mangibagbaga nga adda iti Dios ko adda iti Apo aya agtalag tayo iti Apo kung kinapudno na awan iti personal nga relasyon ayatek nga kabsat importansyan na unay ket pastor kan tayo ni Kristo iti kadagiti bibiyag tayo suna iti agpanuray suna iti awaten tayo akas manubot ken mangisalakan tayo isuna iti mangtingel kadagiti bibiyag tayo wan kabsat ti daytoy nga gundaway noong pa iti kaririknam nga kasta wenno hamo pa nga inawat ni Apo Dios kas manubot ken mangisalakan daytoy iti gundaway nga makipagkararag ka kanyak iti daytoy nga gundaway makipagkararag ka Apo agbibiyagak Apo iti daytoy nga aldaw nga awan ti relasyon ko ken ka kasapulang ka iti biyag ko pakawanam dagiti nagbasulak ken ka dalusam iti pusok Apo agtalekak ken ka ket manipod iti daytoy aldaw aramiden ka nga Apo ken mangisalakan iti biyag ko tulungan na ka agbiag nga pudpudno nga nabalbaliwan addaman dagiti pagkapuyak ken pagkurangak. Apo idaton ko amin ken ka ket tulungan nak nga mapagbalagyan amin dagitoy. Isurat mo itinagan ko iti libro iti biag ket sikalaan ti agbalin nga Apo iti biag ko. Amen. No inkararag mo daytang nga si pupuso amok na sinagid na kani Apo Jesucristo iti daytoy aldaway iti nga kabsat. Apo nangagamdag ito nga kakabsat nga nangawat ken kay iti daytoy nga tiyempo giyaman nak Apo ti ayat kinawadwad nga parabor mo iti tunggal maysa. Agtultuloy ka nga agtignay kadagitoy nga kakabsat bendisyonam Apo Dios idaalan mo ida kadagiti luglugar nga mabalingam nga pagtakkelan bendisyonam ket tultuloy Apo nga ipariknam ta ayat mo kadakwada giyaman kami Apo iti maminsan pay ngem pay mo na baknang nga sasaom pudno launay Apo nga sikati amami nga mga ayat ken mangilala kada kami iti naldaw Apo nga anyaman dagiti kasasaad mi anyaman dagiti kasapulan mi anyaman dagiti dadagsen nga awitin mi Apo adda ka nga mabalin nga pagkamangan mi Apo Dios ket din mi amin ken ka anyaman nga kasasaad anyaman nga sitwasyon anyaman Apo Dios nga karirik na ti adda kada kami kaputa sikalaing iti mabalin nga mangsumbat kadagiti nga kararag mi o Lord God agyaman kami o Lord ore pa iti daytoy nga gundaway Apo Dios adda dagiti kakabsat mi nga take iti examination Apo Dios dawatek man tagtultuloy nga panakiadnam Lord God kang runaan na kadagiti take iti medical technology exam, O Lord God, ni Johanna, O Lord God, ay kararag ko, Apo, tigtultuloy nga panangipaay mo, iti wisdom na langit ng sirib, kin kadagita dumapay nga ag-exam, O Lord God, iti dahil nga gundaway, kadagita nag-text, nagpakakararag ko man may mention, iti naganda nga maamu, iti Diyos, amum Apo Diyos, dagiti karirik na dagang tarigagay da, O Lord God, nga ito no maipasada, Apo, mausar da para iti dayaw keng gloryam, Apo, kadagiti salun, at itunggal may sa, iwanam an nadam, Apo Diyos, iti dahil nga daw, itantanok da ka, Apo Diyos, iti dayaw da ka, iti nagan na Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ilikit di masarakan dito'y daga, itawid kuket ada amin jay gloria, amin nga angheles ket mangururay da, ket mailiwak iti ilik jay gloria. Ako awan gayem kukas ken ka, no di jay gloria
basol ko ket napakawanda uray nakapuyak amok iturong na ket mailiwag iti ilik jay gloria apu awan gayem Alawin kakabsat, agiyawan ak mailiwak iti Gloria ko na na. Ayan, kasi kung matitarigagat yung inaldawal-dawaya, mailitay iti Gloria, sa tunto ito no, alaan na tayo ni Apo Dios. Ayan, hantay ito nga mailiwan, no, di kayo makipagtain ka tayo ito king kawanan. Well, good morning ka na kayo aming kakabsat, nga dumdum nga kaligisip-siba, iti radyo daw, repeka na gita, dati live streaming, iti dahi iti kagundaway, kaskin ni Sister nga Elvira Pangan, good morning Pastor, at sa lahat, Mary Joy Balawa, good morning po Pastor and everyone, Ma'am Robilin Darok Agustin, blessed morning Pastor and in your loving family, God bless. Or if I can sister nga Angie, nga Aquino, God bless everyone. Gemma Bastu, good morning Pastor and family, God bless everyone. Sister Perlin Montimayor Tungpalan, good morning kada kayo amin tita. Gulak Tifon Quirino, Kinantingalina Valentin, good morning, God is good blessing. Morning, good morning everyone. Merinol Somera, good morning Pastor, God bless everyone. Kinimam nga Teresita Malaguyo, blessed morning po Pastor Lawrence and family. At sa ating lahat, let us continue to praise, worship, and give thanks to our powerful God. Amen. Jennifer Caro, blessed morning Pastor, family, and listener in Christ. Sister Malu Napila, good morning po. The Dolly Pasqua, Dolly Pasqua, blessed morning to us. Thank you Lord for this day. Tolentino Paul, good morning po Pastor, amen. Pastor Junimel Hipol, Madam Amot ni Buya, Tita Rizal Rosa Bella, Abi Joy, Villanueva, blessed morning Pastor Jenny Cortez Honorio, glory to God, amen. Kini Pastora nga Teresita, Pastora Ma'am Teresita Malaguyo, amen. Darlene, amen. Kini Sir nga Pedrito Daliego, praise the Lord. Kuna na Sister Leia, amen. Pilamer de Jesus, amen. Elvira Pangan, Dayo iti Apo. When Maribik Aliaga, blessed morning Pastor and family, God is great. Kuna na in good purpose for all of us, God, for us. God is good. Kuna na. Elvira Pangan, amen. Lenny Giyab, good morning Pastor, amen. Kuna na. Kini Sister Rosbella Apostle, good morning. Ma'am Lourdes, amen. Kuna na. Sister Merinol Somera, praise God. Sister Rosbel Apostle ko na amen at dagayang plano iti Apo iti panaglaklakok ti munisipyo. Wen basta rimda ita para iti dayaw iti Apo Sister Rosbel ya hanla nga bendisyonan naka. Ayan no di ket ti mapadayawan iti Apo pa. Good morning ko na naman Sister Jing Caracal. Good morning Pastor. Pakikapalblaman dagiti kakabsat tayo. Ditoy Villa Miguel Quirino Isabela. Kanayon da nga nakatune in ken ka Pastor. Balon mi nga inaldaw dagiti sa sao iti Apo nga inka ibingbingay. Thank you. Aya. Inaldaw alda makapabilig ken makapabangar. Pastor, thank you. Praise God. Kunana. Kada kayo aming kakabsat nga taga Quirino, Villa Miguel, good morning. Nagyaman na kakabsat ti panagdingeg. Pinita Solito Bunagan, amen. Emeline Servant, praise God. Emeline, okay. Ma'am Robilin Darok Agustin, amen, praise God. God is the best planner of our life. Joanne Lingoy, kini Pastor Mercedita, amen. Nagyaman na kiti mensahe Pastor kanana. Pastor Mercedita Magno, Geraldine Mariano, kini brother ni Joel Haramillo, Nagawil Tapat, Vivian Beneventel, Vira Pangan, Rico Aguilar Paduan, Jocelyn Axierda, kini Pastor Merced, Sister Merced Montimayor, Mila Cabanyero, good morning. Pilar de Jesus, Gemma Basug, Marisa Pastora Teresa Gloria, Ma'am Glo, good morning. Catherine Kinsay, Ofelia Managal, Dorose Merel Somera, Catherine Kinsay. Good morning kita kaya amin nga labas nakakabsat. Lawrence Salazar na imbagal daw. Iti Miyerkules. God bless everyone. Tiyag sa palat ng tinamnama, mangtagpangarken inadama. Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips